Siklus rutin yang terjadi setiap tahun berupa munculnya telur besar atau telur calon ratu adalah momen di mana peternak semut rangrang -rang harus mewaspadainya dan harus memberikan perhatian ekstra pada semut piaraannya di dalam rak budidaya. Mengapa banyak peternak semut rangrang -rang pemula yang mengalami kegagalan dalam berternak semut rangrang -rang pada siklus telur besar atau musim calon ratu ini? Mengapa pula banyak peternak semut rangrang yang sudah berpengalaman justru tidak menyukai adanya musim calon ratu ini? Mari kita mulai ulasan tentang siklus kehidupan semut rangrang yang selalu rutin terjadi setiap tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian. Channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. Halo teman-teman, peternak semut rangrang pemula dan juga penghobi semut rangrang, kami berharap Anda sekeluarga selalu dalam kondisi yang baik dan penuh dengan keberkahan. Pada video kali ini kami ingin membagikan ulasan tentang sebuah fenomena yang terjadi setiap tahun pada koloni semut rangrang -rang, yang merupakan siklus rutin dan akan dialami oleh semua peternak baik yang menggunakan metode indoor maupun outdoor. Siklus yang kami maksud adalah adanya telur besar atau yang kemudian akan menetas dan menjadi calon ratu semut rangrang. -rang. -rang. Ada beberapa peternak semut rangrang -rang pemula yang justru malah merasa senang dengan adanya fenomena terjadinya koloni semut rangrang -rang yang memproduksi telur besar ini karena berharap akan mendapatkan ratu dari hasil pengembangan pada peternakan sendiri bukan ratu yang didapatkan dari alam liar. Harapan ini tidaklah salah karena memang ratu hasil dari breeding di rak budidaya akan lebih cepat menjadi produktif jika dibandingkan dengan ratu yang diambil dari alam liar dan diadaptasikan atau dimasukkan ke dalam rak budidaya. Akan tetapi, ada hal yang perlu Anda perhatikan terutama untuk peternak semut rang-rang pemula, bahwasanya membuat ratu di dalam rak budidaya adalah hal yang relatif sulit dan membutuhkan ketelatenan serta ketelitian dari peternak. Bahkan menurut kami, membuat ratu di dalam rak budidaya lebih sulit daripada mengusahakan koloni semut rangrang bisa produktif untuk menghasilkan telur atau dengan kata lain membuat ratu semut rangrang di rak lebih sulit jika dibandingkan dengan membuat telur kroto yang banyak peluang calon ratu semut rangrang untuk benar-benar berhasil menjadi ratu produktif sangatlah kecil. Dan perjuangan Anda untuk mengusahakan calon ratu bisa menjadi ratu produktif tidaklah sebanding dengan apa yang Anda dapatkan jika itu berhasil. Apalagi jika Anda mengalami kegagalan dalam usaha membuat ratu produktif ini. Dan tentunya Anda juga membutuhkan faktor keberuntungan kalau Anda adalah seorang penghobi atau peneliti semut rangrang -rang yang sedang melakukan penelitian ataupun sedang bereksperimen, tentu apapun hasilnya dari usaha membuat ratu semut rangrang -Rang ini tidak akan menjadi masalah. Bahkan justru akan melengkapi hasanah keilmuan Anda. Menurut kami, dalam konteks berternak semut rangrang -rang untuk pengembangan atau memproduksi telur secara perhitungan bisnis akan lebih menguntungkan jika Anda memulai berternak semut rangrang -rang dengan elemen koloni lengkap berupa ratu produktif dan juga semut-semut pekerja bukan berusaha untuk membuat ratu sendiri di dalam rak budidaya Mengapa demikian? Ini pernah kami ulas pada video terdahulu, dan untuk Anda yang belum menontonnya, bisa Anda saksikan pada video ini. Secara umum, siklus telur besar yang nantinya akan menetas menjadi calon ratu biasanya akan dimulai pada akhir musim kemarau. Ini hampir bersamaan dengan musim semut jantan sebagai pasangannya nanti. Di tempat kami, bulan Agustus tahun ini sudah nampak banyak koloni semut rangrang -rang di alam liar yang memproduksi telur besar seperti ini dan juga semut jantan. Oleh karena itu, kami menyarankan jika Anda mengambil semut rangrang -rang dari alam liar dan mendapati telur besar atau bahkan mungkin sudah menetas berupa calon ratu di dalam sarang daun, maka Anda perlu memisahkannya terlebih dahulu agar telur besar atau calon ratu tidak ikut masuk ke dalam toples. Ini bertujuan agar koloni yang Anda pelihara bersih dari telur besar dan calon ratu, serta semut jantan, sehingga yang ada di dalam sarang toples hanyalah terdiri dari elemen pokok, yaitu ratu dan semut pekerja, beserta telur, larva, dan pupa calon-calon semut. Di dalam rak budidaya pun, kami melihat sudah ada beberapa toples yang nampak calon ratu karena di rak ini sengaja tidak dilakukan penanganan atau pencegahan agar tidak terjadi siklus telur besar atau telur calon ratu. Mungkin di tempat Anda siklus ini terjadi pada bulan yang berbeda? Anda bisa berbagi pengalaman tentang ini pada kolom komentar, karena memang terjadinya koloni semut rang-rang memproduksi telur besar ini tergantung pada cuaca di tempat Anda. Fenomena koloni semut rangrang -rang di dalam rak budidaya memproduksi telur besar ini memang seharusnya dicegah agar tidak terjadi kerugian pada peternakan semut rangrang. -rang. Anda bisa memperhitungkan kerugian dari siklus ini yaitu koloni semut rangrang -rang kita akan merawat dan membesarkan telur calon ratu dengan menyuapkan nutrisi khusus pada larva dalam jumlah yang sangat banyak dan setelah telur besar menetas semut rangrang pekerja juga akan memberikan pelayanan istimewa bagi mereka dengan menyuapkan makanan kepada calon ratu karena mereka tidak bisa mengambil makanan sendiri Semut pekerja akan sangat sibuk dengan pekerjaan tambahan ini, dan ratu mereka justru akan memproduksi telur calon semut dalam jumlah yang sedikit, yang disebabkan oleh menurunnya asupan nutrisi dari suapan semut-semut pekerja karena harus berbagi jatah makanan dengan calon ratu. Setelah dewasa, calon ratu ini akan pergi dari rak budidaya bersama semut jantan untuk melakukan kawin terbang dan tidak akan pernah kembali lagi ke dalam rak budidaya. Setelah melakukan perkawinan dengan semut jantan, calon ratu yang beruntung dan bisa survive akan berhasil menjadi ratu dan membentuk koloni baru di tempat lain, bukan di rak budidaya. Menurut kami, jika ada yang menyatakan bahwa memelihara koloni semut rangrang di dalam rak budidaya tanpa menggunakan ratu, nantinya akan muncul ratu dengan sendirinya dari koloni itu tanpa treatment khusus, hal ini belum pernah terbukti nyata. Yang terjadi justru koloni semut rangrang di rak budidaya akan punah dan habis karena tidak adanya ratu semut rangrang fakta yang terjadi pada banyak peternak semut rangrang -rang selama ini adalah calon ratu bisa berhasil menjadi ratu di dalam rak budidaya harus dengan penanganan khusus bukan hanya dibiarkan saja kemudian muncul ratu dengan sendirinya di dalam toples atau di rak budidaya Apabila statement kami ini salah, silahkan Anda tuliskan testimoni dan koreksi Anda pada kolom komentar untuk menghindari kerugian pada musim telur besar atau calon ratu dan juga semut jantan pada video terdahulu sudah kami bagikan cara untuk mencegahnya Apabila cara pencegahan yang Anda lakukan mengalami kegagalan atau telur besar sudah terlanjur menetas menjadi calon ratu, kami pun sudah memberikan cara efektif untuk mengatasinya agar koloni semut rangrang -rang yang Anda pelihara di dalam rak budidaya tidak punah sehingga peternakan semut rangrang -rang Anda bisa berkelanjutan dan koloni semut berkembang biak dengan baik. Kesimpulan dari video ini adalah setiap setahun sekali pada peternakan semut Rangrang -rang akan terjadi fenomena berupa koloni semut yang memproduksi telur besar atau telur calon ratu dan juga semut jantan dan ini terjadi setiap tahun sekali. Datangnya siklus tahunan yang berupa musim telur besar atau telur calon ratu dan semut jantan ini harus diantisipasi dengan tepat, yaitu dengan langkah-langkah pencegahan agar hal itu tidak terjadi pada peternakan semut rangrang -rang di Rak. Musim telur besar atau telur calon ratu dan semut jantan adalah siklus yang merugikan peternak semut rangrang. -rang. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf jika ada kesalahan. Apabila ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini. Jadikan hidup Anda lebih bermakna. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.